Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli? Lerotu ndi pa 4 November 2025. Kuyambira tsiku limene anyamata adzikwanje adagwidwa, pa tebulo panga panadzaza, panali podzaza kuti Countryman and the Uncle, you must comment this and comment it now. Koma sindinafune kuthamangira kulankhula kugwidwa kwa anyamata amene amasausa Amalawi. Ife sindinathamangire kulankhula chifukwa sife othamangira kulankhula. Ndiye lero lakwana tsiku loti nonso pano tilankhule pa 4 November 2025, ndilankhule pa nkhani imene yokhudzana ndi anyamata a MCP amene adagwidwa nkusekeredwa. Apolisi awa sankagwira. Ndiye ife Amalawi tizifunse kuti apolisi inuyo simunkagwira anthuwa, pano pano ndiye mwagwira. Okay, tikudziwa zoti mwagwira chifukwa chonena kuti aChakwera analuza, nchifukwa chake mwagwira. Ife Amalawi tikuti zikomo, chifukwa anthu amene wawa munkalephera kuwagwira aChakwera ali pa udindo. Nkhani imeneyo tiyisiye apo. Amalawi akhala akufunisisa kuziwa munthu amene ankatenga zikwanje nkumazibisa kumaso, chimene Amalawi amafuna. Ndipo tikudabwa kuti mpaka na lero anthu aja simukumaonesa bwinobwino, kumaonesa nkhope zawo, chifukwa bwezi mukumayika ma ID card pamene paja, D wakuti wakuti wakuti, mfumu yakuti, TA chakuti chakuti chakuti. Amalawi, chifukwa Amalawi tifuna tiaziwe. And izi ndikulankhula lero, ndikulankhula kwambiri ndi anthu amene adindo amene akuzenga nkhani imeneyi, ndi amene lero ndikulankhula nawo. Enawo angomvera. Amalawi akhala kufuna kumuziwa amene ankabisa kumaso nkumatenga chikwanje mu 2025, zinthu zizitathesedwa nthawi ya Bakili Muluzi atagonjetsa aKamuzu, zitathesedwa kupita zaka zambirimbiri kuzafika 2025, anthu nkumayika chinthu kumaso nkumatenga chikwanje nkumakhapa anthu. Munthu amene yotolo ine ndimafuna ntanziwa kalekale. Ngati mukumbukira Malawi, ndinatulusa ineyo audio Malawi munomo, ndinayankhula kunena kuti anthu azikwanje aja ndi omwewo, iwo omwewo munali apolisi momo momo mwazikwanje mwa apolisi analimo. Chifukwa chake ndinatulusa audio nthawi imene chakuti awowo azikwanjewo ndi anthu ake ndi omwewo, ndi asilikali omwewo. Ine ndinatulusa audio, sindinamangidwenso, olo sindinamangidwe ine kuti bwanji ukunena kuti azikwanje aja ndi omwewo. Palibe amene anandimanga. Ndiye lero musandibisenso pakamwa. Lero ndifuna ndilankhule pa issue yokhudzana ndi anthu azikwanje awawo. Anthu azikwanje awawa mukangowapasa belo awawa, kungowapasa belo, ife m'Malawi munomo tiziwa zoti one, chilungamo chinatha. Awawa akuwapasa belo azikayendayenda awawa, ife Amalawi tizadziwa zoti chilungamo chinatha, komanso value ya voti yathu sinafikepo mmene ife timavotera. Timavoteratu zinthu zija, osati ungovotera muchimbulimbuli ayi. Mwina ineyo oweruza milandu a dziko linolo simukudziwa kunena kuti sitimangovotera voti ya chimbulimbuli. Ineyo ndachoka Ntcheu kupita kuLilongwe kwagwira ntchito nthawi ya zamavoti. Nakapanga transfer anzanga titafika pamalo anthu amachoka kumakayendayenda, kumakapanga zawo. Ine napanga process ya transfer kuti ndivote. Sikuti ndimangofuna kuvota ayi, zinalipo zifukwa mumtima mwanga zimene zimapangisa kuti ndivote. Chimodzi mwa zifukwazo kunziwa munthu amene ankabisa kumaso nkumakhapa anthu. Ndiye inuyo anthu oweruza mulandu, mulandu uwu mukautengera chibwanabwana uwu, uwu mukautengera chibwanabwana uwu, kusogolo kwake kukuku Amalawi sazakhala nanu trust. Anthu azamakhoti sazakhala nanu trust. Analibe nanu kale trust poyamba, apapa sazakhala nanu nu trust. Ngati wazikwanje apasidwe belo, ife Amalawi tizindikira kuti chilungamo chinata chinatha. Nthawi imene Yesu mwina amapachikidwa pa mtanda, pamene chilungamo chinathera. Komanso inuyo mukangompasa belo amene yokhapa anthuyo, kumpasa belo tsiku lomwelo, mulandu wa Chilima, kufa kwa Chilima uyambike tsiku lomwelo, tsiku lomwelo uyambe, Amalawi aziwe, chifukwa mwina mulandu ndi waung'ono, chifukwa kakulandira belo awawo ndi waung'ono. Ndiyetiye tiusiye waung'ono, tibwere ku mulandu weniweni nonso, pa tione kuti inuyo azamakhoti muzaperekano belo pa mulandu wa Chilima sopano, kuti anthu azakutameni inuyo azamakhoti, Amalawi azakutameni, muzaperekano mabelo mulandu wa Chilima sopano. Ine ndingolekezera pompo, sikuti sonchite kupita kutali uko kumakazungulira zungulira, ndingolekezera pompo. Anthu anavoteratu awa ndi zifukwa, usamangophwekesa voti kuti inapita nde basi, zinkhala ngati mwakuti mwakuti, ayi.